A wẹ na wẹ. Iye. I viẹ viẹ zẹ nẹ. Heu. Iye. Ẹ viẹ ma. I tama wẹ vbe ẹdẹrriọ. U yerre ne u gba nene wẹ. I na wẹ owa nọ. Owa nọ. I na egbe vbe tọ vbe ma wẹ. Ni wẹ a. Ne ọ wu, I gba hẹ nọ wẹ, wẹ hẹ. Iye, I ma rẹn wẹ ovbi mwẹ nọ. I ma rẹn ọkhuọnmwi nẹ na, mẹ ke do rẹn wẹ ovbi mwẹ nọ. Iye, la wo wo du mwẹ ne a ẹtin ru mẹ la. La wo wo ghẹ gie wu la ọ. Ẹ viẹ ma. Unu ọ ya tae. Uwẹ, ọ owa nọ, ọ odẹ nọ. Ne ọ rhirhi a khin. Uwẹ ne ọ ye uhunmwu ẹse fae. Ọkhuọnmwi nẹ nian, ẹ i tọ ẹre wu. Erhogbẹ! Daddy! Erhogbẹ rre evba! Yes, dear. La, gu mwẹ ke gate na. Gu mwẹ ke gate. Ne I ladian. Oh. Baba. Ẹ, baba, de gbe uyinmwẹ ne uwẹ yin vbe adesẹ na yi? Dẹdẹ wẹ vbe khian Musa, Musa ne khui vbe gate man. Ọdafẹn ne ọ yan wa, wa do khian gate man. Ẹ o, iye mwẹ wa mu uwẹ rhie sẹrriọ, wẹ na do gha iye mwẹ, iye mwẹ na do gha uwẹ. Erriọ wẹ wa ye baba. Ẹ o, ifatọ wẹ bodo obọ nọ. Ọ ye na gan kpakpa, adesẹ vbe lahin, ne ẹre wẹ vbe clear kherhe mwẹ wẹ, imẹ a lele okhuo na yi. Baba, wẹ kue mu imẹ. Emwi ne ọ wa sunu, ọ ka gbe owa gha mu Musa, tọ ọnrẹn mwẹ na. Rhunmwuda wẹ, ne uwẹ ye na ghi ma. Finish that. I ma finish it, I guan nẹ. Ẹdo ya kpeta wẹ, a miẹn emwi ọkpa ne a khian ru agbọn na, igbọvo ye. Ọ wẹ ne igbọvo, ekhue mọmọ ẹgi ẹki, ọ wẹ na tua gbe. Ekhue mu imẹ vbe miẹn khian vbe a gbe uwẹ gini mẹ wẹ ọbi mẹ. Okpia vbe ke gate ne ọvbokhan rẹn, ẹ i gbọvo wa vbe ju ẹre na. Ke gate ne ọvbokhan rẹn, evba igbọvo wa vbe la wẹ ẹre na. Owa ne ovbi mwẹ vbe bọ, I khian vbe kpolẹ. Abaku vbe rre evba. Ye vbe ọ vbe sunu na? Vbe ọ sunu na? Gbemudia wa rrie. Gbemudia wa rrie. Gbemudia tie mẹ wo. Ọ ma wẹ ne ọ gbe kpo na, na gbe mẹ a rrie tie. I ma rrie tie. Wẹ a rrie tie mẹ. I ma rrie. Gbemudia gbe mẹ o. Gbemudia rrie tie mẹ. Gbemudia rrie tie mẹ. Gbemudia. Je mudia, a wu ya rrie na. Wa kpa wa rre. Je. Ẹdẹ nẹ na, e ma gbe ọmọ zẹ yan, miẹn ne ọ rrọọ ẹkpẹ o. Wa rẹn wẹ owa na, ọ gu ima vbe uwẹ. Wa rẹn wẹ wa ye eke ne u rhie vbe na, isan owa iyore, wa rhie ẹre yọ mwẹ obọ. Isan owa rhie ẹre yọ mwẹ obọ. Ah! Ẹ u wẹ kẹkẹ ne obọ owa ni. Ẹ u wẹ, mẹ ne ọtiọnrẹn ne ọ diọn ne I na rre agbọn. Emwi ne ọ khẹke mẹ ne ọtiọnrẹn ne ọ diọn. A miẹn ẹgbẹ ọnii, u mwẹ eke ne u rhie, vbene u ma na rhie isan ni yọ mwẹ obọ. U mwẹ eke wa rhie. Ugbẹn ẹko vbe so. Iye ẹko ẹ ma so, vbene ọ ta ni wa ye. Ẹko ẹ ma so, vbene ọ ta ni ye, isan ni, u rhie yọ obọ, ọ ma kẹkẹ wẹ. Ọ wẹ khian tua gbe. Ah! Ẹ vbene uwa sẹ na. Ya vbe ma sẹ. Ẹ vbene uwa sẹ na. Wọ kpa jẹriẹ, wọ kpa ye sakobaro, wọ kpa ye abọ wa. Ọ wa tua gbe gbere ibọ. U mwẹ eke ne u rhie. Vbene u ma na rhie isan ni yi mẹ obọ, ekẹn ọkpa i rrọọ ne u rhie vbe na. Iye, ma dẹghe wẹ nẹ. De wẹ gele ye ne emwi da, dẹdẹ wẹ khian Musa, ọ na miẹn tobọ kie gate. De wẹ ye ne emwi da, ọ na khian Musa by force. Ukpa rẹn rhie. U khian rhie 1000 euro. Kọmọ 1 euro kẹkan. U rhie ne erha mwẹ, ọ ghi ghọghọ yọ ipalọ mẹ nọ ye. Ẹ o, iye, okpẹn ni wa wẹ. E Musa gua, wa wẹ. Wo de Musa gbe mẹ. A ọgbọn wẹ. A ọgbọn nọ mẹ o. A ọgbọn wẹ. A ọgbọn nọ mẹ. A ọgbọn nọ mẹ o. Baba, baba. Ẹ ti a mu wẹ ria. A ma mu ẹre wẹ, 'cause wẹ mu ra mẹ ria. Emwi ne ọ ke wẹ ba wẹ. Ẹ ma ta. Ẹhẹn. Ẹ gbẹrriẹ wẹ mu na. Wẹ i fo na nẹ, ọ na wẹ fo gbẹrriẹ. Ha? Isẹ mo tọ kẹkẹ ne ipalọ. Wẹ da yi, wa sẹ wẹ kpo. Ge God ge viẹ fẹ. A gha gbe udian agbegbe. A ma gbe udian agbegbe. Ogudugu. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Ahianmwẹ eva gha tie ye otọ, a rẹn ne ọ diọn. Owa. Owa.